Ingdeng thom kep rak ke thom denarong Havar Karbi Riso-Nimso Rong-Aje Tirikam Amei kesengpon. Aningkan wang asom thak Havar Karbi Riso-Nimso Rong-Aje katalon pon ason si pining net thot sitame. Ingdeng thom kep rak ke thom Havar Karbi Riso-Nimso Rong-Aje katalon pon ja phan pura patumi denarong Havar Amei asai hemalong Tirikam Amei kesengpon abirta nilitum pherang ke pen birta nang palepon. Tirikam Amei kesengpon Amei along Karbi Autonomous Council Ritas inghi ahin pen Ingdeng thom kebra ke thom Havar Karbi Riso-Nimso Rong-Aje Tirikam Amei phulun sepo pansing kro la pen kong chunbang denarong town committee chairman portibing tia tuma phansi jongpon pen Mei along ke doan kachedon ang thek chepeklang po halapu Havar Karbi Riso-Nimso Rong-Aje katalon pon jia dim la ke denarong pathua klam la pen niplia parmansi paman pon po anparta Pininga Ingdeng thom kebra ke thom Havar Karbi Riso-Nimso Rong-Aje along aluhi sarpo aman pen kachu phaponji lake Karbi Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong-Hanga phansi chohang ponji pusi nang pachinidun ja kongpo niphai krisir keparni ladak denarong jutang Havar Amei asai hemalong nilitum non kewangji Ingdeng thom kebra ke thom Havar Karbi Riso-Nimso Rong-Aje ketalon jia phan Tirikam Amei sengpon kasi non ke sengpon ateng flote niliphan si mei phu nang pilo koson si klempon pune non nanta ningalu chi sik selang kuwe pesita bang nang pek tang dal posinili pini pen non Havar Karbi Riso-Nimso Rong-Aje ketachun jia phan nan bori pon po pen pini kesi theglong ateng flote non ke wangji Karbi Riso-Nimso Rong-Aje kedam tang aningkan pen masabu prekchat ji la pen ke prek pa prekchat je phansi anutin pin ke chetong melong ke do an bang pu bang pe tanta biti sori nang pidun asoteng pen pulute non boy ke wangji Karbi Riso-Nimso Rong-Aje dan Rong Havar Amei pen patepi ponji abang asabu ke prek duji pusi nili mei po hin pen mingchit hepo kona lo kibi ponji adem kibi ponji adem ba kan kan wanga som denaro patua klamalong sepatu ponpo ni kwana farma pen peneng bang ke ni polisi patupo la pen nilitum ka chisi bang ke aluhi sarpo man peng pen nilitum chophaji ake hai Karbianglong ASEAN Dr. Tuliram Rong-Hanga phansi peneng ke phapu pu chisi ponlo News Desk report Northeast Karbi Live.